Helo pawb, stop a beth chi'n neud. Helo pawb. Siwmai, ni'n ôl eto am ein 2021. Byddai'n creu cremphoga. Be am I ni wneud noson o brwyo ein hunan? Mae Cymru yn mynd yn viral. Well, hang on. So, ti yw tad fi, ti'n mo, le papa? TikToks gorau Cymru. Fi am drio esbonio stori Dwynwen mewn 1 munud. Dwi'n mynd i siarad efo'r band Gwilym. So mae Rhys yn ennill. Oedd tan granol yn elfen pwysig iawn o fledyddol pawb 6 allan o 10 i'r TikTok yna. Waw! Gêm a Cenion. Oh. Wait, I like Wingardium Leviosa. Os bydden ni yn cael look full o'r life hacks coginio a falle'n cael go arnyn nhw. Ti'n gwybod be? Mae hwn yn really nice. Meddwl sut ti'n gallu neud yn well? Probably ddim. Tara.